Hello. Hello, hello. Shall we start it? 勝利の女神 I've ニケ already done everything, so we'll only need to sit through it. I've done all dailies and everything. Um, we don't need to do it, right? Okay, yeah. Let's just go straight to it. Ooh, chills. I didn't even see this load. I just clicked through it and went straight to the story. I tried to not spoil anything. I did see this. I wonder why they're doing them on Monday now instead of like Wednesday. Oh, not here. I don't know if is there an animation scene? I right here, Wounded Heroes. I thought it was just story beater. Let's be quiet. Snow White opens her eyes and finds herself in the infirmary. Running her hands over her body, she finds nothing wrong. She pushes herself up from the bed. 私どうして一体何か A sharp stab, a sharp stab of pain shoots through her head. She clutches her temples. Vivid memories come floating back. なんでこんなに Black heretics land, encircling the fallen lily-wise. After staring down at her for a long while, the heretics all reach out their hands in unison. Snow White unleashes a barrage of bullets in a frenzy. She refrains from using missiles of fear of injuring Lily-wise. Her rounds are quickly spent. She pulls out another magazine and attempts to reload. Her trembling hands fumble the magazine, and it falls pitifully to the ground. She doesn't have any other magazines she can load. Her gaze shifts to the one on the ground. She has to pick it up. She has to pick it up, reload, and shoot the heretics. But she can bring herself to reach the magazine, not lift her head, nor lift her head. If she does, the heretics might be looking right at her. Cold sweat runs down her body. She wants to run away. Oh, poor Snow White, dude. Her eyes are still fixed on the floor until the foot of a black heretic comes into view. The heretic is heading her way. Her eyes quiver as she looks up. One of the heretics is walking towards her. Snow White drops to her knees. Her supernatural firepower is enlightening past the regenerative abilities.
make her a formidable foe. On the other hand, Lily-Wise and Rapunzel lie fallen on the ground. I have to do this. Snow White repeats to herself over and over as she kicks off the ground and stands up. She snatches the magazine, reloads, and aims for the head. In an instant, she sees the heretic's face. Though partly hidden, her red eyes and emotionless expression can be faintly made out. It is a face Snow White has seen countless times before. The face of her comrades who fought alongside her. To her, the Black Heretic is someone who was once an ally. She tries to pull the trigger, but her fingers don't move. Pull it, pull it, pull the trigger. I have to send Lilith and Rapunzel. The heretic's head explodes. The figure standing before her, both fearsome and palpable, collapses. Lily-Wise! Across from the heretic, a white flower is spattered with red. スノーホワイトスノーホワイト心配しないで私が守るから The white flower stained with blood dances in the wind. It sways back and forth freely and without restraint. God, the art is so cool. A black flower snap. Gentle wind brushes past Snow White. She looks down on the ground. Black petals light scattered in every direction. She raises her head and sees the red-stained white flower. Lily-Wise, pure and beautiful, resembles the white flower, just like always. スノーホワイト大丈夫ちょっと時間がかかっちゃったけど全部片付いたね怪我はないお姉ちゃんうんここにいるよ死なないでくださいうん God, her voice. Snow White grabs her head even more tightly. She couldn't do anything. Like a complete fool, she couldn't even reload her own weapon as always. All she could do was sit there and hope to be rescued. The red wolf who once cradled her fragility and kept her safe is gone. And the white flower that did the same is now withering. She must do something. As she grits her teeth and tries to steel herself, the black heretic's face resurfaces in her mind. Expressionless, yet so familiar up close. Snow White becomes certain. If the same situation were to happen again, she would respond in the same way as she did before. She clutches her head in anguish. The otherwise quiet infirmary is filled with shallow groans, and the sound of her hair being pulled out. Snow White opens the door leading to the lobby. Dorothy, Scarlet, and Rapunzel look at her. 目が覚めたようですね具合はいかがですか大丈夫ですごめんなさいこの程度で済んだのは幸いだった化け物どもめどこからともなく湧いて出るラプンツェルは大丈夫でしたかはい問題ありません肩が
私のパーツは予備がありますから。ラプンツェルの行動不能は重大な問題になりますから、常に余裕を持ってスペアパーツが用意されているのです。よかった。ご心配ありがとうございます、スノーホワイト。ドロシーとグレンも？見ての通りです。まともに食らってしまった。骨、要はフレームが砕けていたそうだが、今は元通りだ。ニケは楽でいい。部品さえあればすぐに戦場へ戻れる。つい先ほどまで生死の境をさまよっていた人たちの前で言うべきことではありませんね。家庭がどうあれ生き延びたではないか。まあそれはそうです。指揮官は？指揮官は重傷を負われ VTC 直轄の医療施設へ搬送されました。内臓の傷がひどいとのことで。大丈夫ですよね？人一倍丈夫な方というのでしょうか。命に別状はないそうです。 VTC の専門家が治療に当たっていますので心配することはありません。脇腹を抜かれて生きているとは常人離れしているな。治療が終わり次第すぐに復帰するそうです。少し待てばきっと戻られます。I 一 wonder. 安心ですね。リリスお姉ちゃんは？I wonder about the commander though. Who would know about his blood and who would keep it a secret? Oswald? It's like someone has to keep a secret for him. あら、みんなもう元気？やっぱり若さがものを言うのね。お姉ちゃん。どうしたの？助けてくれてありがとうございました。気にしないで。できることをしただけよ。とにかく今はしっかり休んで。第2次封鎖は無事に成功したからしばらくは落ち着くはず。整備するものがあればしておくこと。いい？例のヘレティックどものことは何か分かったのか？あちこちで一生懸命調べてるところ。近いうちに答えは出ると思うけど、不幸中の幸いはアナキオールほどの力がないこと。多分ボディの性能の差じゃないかな。それは何とも良い知らせだ。とにかく今は待つ以外にできることもないから、みんなはゆっくり休んで。難しい注文だと思うけど。わかった？また後でね。Oh, sorry. Pennywise opens the door and steps out. Snow White stares blankly, watching Lilith leave.リリスの状態のことは何も聞いていませんか？ええ。あの時は随分具合が悪そうだったが。ニケは基本的に病気にはなりません。吐血したということはきっとボディのどこかが。スノーホワイト。はい？リリスの後を追って話を聞いてみてください。やめておきます。私が言っても
泣きつくことぐらいしかできそうにありませんから。それに今誰より不安なのはきっとお姉ちゃん自身です。余計に困らせるわけにはいきません。 Oh, sorry. 気持ちが整理できたら話してくれるはずです。その時まで待ちます。まあ大人になりましたね。見たまえ、私の言った通りであろう。変わるしかないのでしょうね。私たち全員が。Poor girls, dude. アンチェイン Oh, その通り。 oh my god. Who are you? あなたの血液から抽出可能な特殊物質の名称です。どういうものなんだ？端的にはナノマシンを殺す物質と言えます。ニケの脳内にある妊婦はもちろんのこと、ヘレティックの身体を構成するそれさえも。ヘレティックの？そうです。先日の封鎖作戦でゴッテス部隊が撃破したヘレティック5体、そのうち1体はあなた由来のアンチェインドでナノマシンが崩壊し再生能力を失っています。その後ゴッテス部隊の攻撃で消滅したことを確認しました。捕獲したヘレティックアナキオールに対する実験で有効性が確かめられました。まあ実験後に別の問題が発生しましたが、大したことではありません。 Wait, what about Cinderella? When we administrate. All these assholes, dude. Leave my girl alone, man. Poor Cinderella, dude. Hey, but her fucking design is great. 猟犬が対処に当たっていますので、すぐに解決するでしょう。 Oswald? つまりあの黒いヘレティックがボロボロになったのは私の血のせいだったということか。その通りです。内臓をえぐられたんだ。うんこの方が原因ってこともあるんじゃないか。そういう冗談が苦手のようだな。今後は気をつけよう。ご配慮に感謝します。それでどうしてそんなことになる？なぜ私の血の中にそんなものがあって、どうしてヘレティックに効くんだ？マシンメサイアと呼ばれた古いプロジェクトの影響とだけ。それ以上の詳細はいくらあなたであっても開示しかねます。また機密事項か。Hmm. 君ら VTC が何をしていようと知ったことではないが、表で言えないようなことばかりやっているようではいつか破滅するぞ。そのようなことは起こり得ません。余裕ぶってられるのは今のうちだけだ。今は何でも思い通りだろうがな。だがひとたび君たちの悪事が私たちに害を及ぼせば、二度と教会の門は開けられなくなると思え。肝に銘じておきましょう。 VTC の司祭なんてめったにお目にかかれないんだ。ついでに一つ聞かせてもらおうか。アークはラプチャーの進行より前に作られ始めていたんじゃないか。なぜそう思われるのです？どう考えても辻褄が合わないからだ。一度見学したことがある。実物をな。あれほど広くて高度な技術の施された地下都市がたった数年でできただと。それも建設の大部分は終わってほとんど完成していた。
人類の技術水準を低く見すぎているのでしょう。Right. 我 Humanity's 々は technology. 神の領域に手が届いたのです。バカを言うな。土を掘るだけでも10年はかかるはずだ。とにかくあれを見れば考えられることは2つしかない。本当に常識をはるかに超えた技術が実在するか、あるいはラプチャーの進行が大昔から予見されていたかだ。それが答えか。根拠のない憶測です。そうだろうな。証拠を残すような君らではない。ああ、誤解のないように言っておこう。私は興味本位で聞いただけだ。言いふらすつもりはない。心配は無用だ。ご配慮に感謝します。それより私の体はどうなった？内臓の大部分を切除せざるを得ませんでした。おそらく今後今まで通りの日常は送れなくなるでしょう。激しい運動は当然ながら生活が著しく制限されるはずです。はあ、ご自慢の奇跡とやらでどうにかしてくれ。どうにかした結果生きておられるのです。そうでなければとうに命を落とされていたでしょう。しぶとさには自信があるぞ。それは我々も知るところです。今こうして立ち話をしていることが何よりの証拠ですから。並の人間であれば今頃は寝たきりで延命装置につながれていたはずです。そうか、礼を言う。痛み入ります。そろそろ失礼させてもらうとしよう。かわいそうな部下たちを待たせているからな。とにかく助かった。恩はいずれ必ず返す。The commander leaves the room. 別れ際の挨拶もなしか。VTC の連中は不愛想にも程があるな。ん？なんだ？ドアが開かないぞ。壊れてるんじゃないか。そうですね。冗談はやめろ。何を企んで。Oh! The VTC priestess dazes the... Huh? He drops to the floor without as much アン as チェ a イ sound. ンドはそう私たちにとっても失われたテクノロジーですので貴重なサンプルを見逃すことはできません。The door opens and the central government soldier enters. They tell the fallen commander and lift 加 him up. 減しろ。私は重傷者だぞ。実験室へ向かいます。人類の未来のため積極的な献血にご協力を。おい、やめてくれ。戻らなければならないんだ。部下たちとラプチャーを食い止めないと。それが終わればいくらでも協力する。解放してくれ。ご案内を。The central government soldier drags the commander away. The commander jerks his head back and whips into his side. The sound of breaking bone echoes as the soldier's nose crumbles under the impact. The commander drives his shoulder into another soldier's jaw. Another grisly snap rings out and the soldier collapses. 二人ごときで私を止められると思うな。Oh, come on! The priestess fires the taser once again. The commander slumps weakly to the ground. The VTC priestess steps forward to check the commander's vitals and breathing. 命の危険を心配しましたが気絶で済みましたか。怪物はどちらでしょうね。
Wait, did I? Unchained. Oh, okay, never mind. It's this one. The commander opens his eyes. The VDC priestess sits across from him. ずいぶん念入りに縛ったようだな。鎮静剤も投与してあります。そうでも捕まえたつもりか？同じようなものです。鎮静剤の影響下でなおこうして会話できるのですから。それでどうするつもりだ？あなたの血液を研究し、アンチェインドの量産技術を確立させます。血を大量に抜かれたら私でも死ぬぞ。死なない程度にしますのでご心配なく。少しずつ渡すだけでいいならここまでしなくても協力した。十分なサンプルの確保が絶対ですので。わからん。なぜそう必死になるのか知らないが、私はゴッデスの指揮官なんだ。アークの封鎖計画が進行中でその防衛作戦を遂行している。私が戻らなければ数千、いや数万という人が死ぬ。そうでしたか。どうでもいいと？ええ、人類の敗北はすでに決まったことです。主要な人員は第一次封鎖の時点でアークへ収容されました。アークの維持は問題なく行えます。それでもあえて第3次まで計画を継続しようとしているのは To make it believable? あくまで愚かな民衆への施しです。第3次まで。第4次と第5次はどうした？まさか第3次で切り上げるつもりなのか？ラプチャーはすでにヘレティックの量産化を始めました。これ以上時間をかければアークが危険にさらされます。アークの民を守らなければなりません。ずいぶんお優しいことだな、慈悲深き VTC は。お褒めの言葉と受け取っておきます。ゴッデスを失うかもしれないんだぞ。それさえ知ったことではないと。技術は進歩するものです。すでに性能面でフェアリーテールモデルに遅れを取らない次世代型が完成しています。性能だけで何でも解決できるなんて思い上がりだ。戦争の体制はすでに決し、敗れた人類は地下へ逃れます。脳ある者たちは未来へ備える必要があるのです。いつか来たるべき反撃の時のために、あなたの血もその礎の一部となるでしょう。分かった、部下1号君。君と話すことはもうない。上司を呼んできたまえ。話のレベルが合う相手が必要だ。いいえ、この件はすでに上層部、いえ最上層からの承認を受けています。 I don't believe you. あいつか。君たちが成果とか呼んでいる。その通りです。惹かれたカルト宗教家どもが。言葉をお慎みください。 No. クソくらいだ。死にかけの身でいちいち言葉を選んでいられると思うのか。一理ありますね。解放しろ、早く。それはできません。サイン色紙をプレゼントしてやろう。結構です。わかった。ツーショット写真も撮ってやる。不要です。仕方ないな。Sex. 二人きりのディナー券でどうだ？必要はありません。司祭様、失礼いたします。何の用です。誰も入るなと言っておいたはずですが。申し訳ございません。ですが緊急事態で Hey, isn't this the guy that was a fan? A central government soldier approaches the VDC priestess and whispers,
Her face twists and どういうことです？ what the 外に heck? お待たせしています。 Oh, 少々失礼します。お話の続きは後ほど。どうした？成果がお亡くなりか？いつくたばってもおかしくない様子だったからな。はあ？当たりか？そら見ろ。言っただろ。ろくでもないことに手を出すから。 with a grim expression, the priestess leaves the room, accompanied by the soldier. The door opens and closes behind them. The commander strains his ears, listening to the sounds beyond the door. The priestess raises her voice, gradually getting louder until she's nearly shouting. The commander's only regret is that he can't step outside and revel in her misery. It grows quiet outside. A loud noise echoes and clearly audible even through the door. The commander recognizes the sound from his days as a mercenary. It's the sound of a bone breaking. The door opens. A central government soldier walks in and stops before him. 君。覚えていらっしゃいますか？ It is him. いつぞや廊下で会った小隊長くんだな。助けに来てくれたのか？そうです。少々お待ちください。 The platoon leader's hands move quickly. 今すぐほどいて差し上げます。もう少しの辛抱です。何があったんだ？なぜここに来た？本部から派遣されました。ここにいらっしゃるという話を聞いてご挨拶しようと思っています。あまりに様子がおかしかったので不可解に思っていたのですが、ドアの向こうから話が聞こえてしまいましたので。君は VTC 側の人間だろ？それもかなり信心深い方だ。はい、洗礼名も授かっております。裏切って平気なのか？ゴッテスは私の信仰に勝るものです。ほどけました。立てますか？くそ、全身が痛むな。それでもすごいことです。こんな体でどうやって。行きましょう。支えます。ここをまっすぐ行けば格納庫です。私が乗ってきた ATV があります。ああ、助かる。Oh. Footsteps echo in the さ distance. すがに気づかれたか。敵など想定してないのだろうが、油断のしすぎだな。10人以上。足音からして武装しているようだ。君、余分な銃はあるか？拳銃でも構わん。一発で当てられる。少々お待ちを。 The platoon leader rummages through his jacket. これを ATV のキーです。頼んだものと違うな。君、まさか。お急ぎください。それより銃をくれ。私がその気になれば全員簡単に倒せる。ここは VTC の主要施設の一つです。無人兵器がありますし、ニケも大勢います。無敵の指揮官と存じてはおりますが、体にそんな穴が開いた状態では別でしょう。ピンピンしているぞ。見ればわかるだろう。異常な量の発汗が認められますし、顔色も市民同然です。ゴッテスが待っているのでしょう。彼女たちにはあなたが必要です。人類をどうかお願いします、指揮官。ああ、任せろ。 The platoon leader salutes. 人類のために戦うゴッテス部隊に感謝を。 The commander returns the salute. The leader disappearing down the corridor. The leader pivots and runs, disappearing down the corridor. Gunfire erupts. The commander pushes his unresponsive body to obey and sprints forward.
The Ark's entrance. Goddess squad in the commander's この room. 話本当ですか？冗談で言うことだと思うか。普通の人じゃないとは思ってましたけど、そんな秘密があったなんて想像もしていませんでした。 Oh, he told Lily once? まったくだな。伝説の勇者にでもなった気分。知ってはいましたが、 VTC は恐れ知らずですね。ゴッデスの指揮官を誘拐するなんて。恐れ知らずというより正気じゃない。あいつらがおかしいのは昔からだろ。今回とうとう私が狙われたというだけだ。制裁しておきますか？いや、今は1秒でも欲しい。Lily was. ですが諦めたとは思えません。大丈夫だ。ここにはまともな連中しかいない。いくら VTC の狂信者どもでも軽々しく手出しはできないだろう。それに今この状況で奴らのことまで気にかけている余裕はない。ゴッデスの指揮官を連れ去って実験体にしようとした相手です。次に何をしてくるかなんてわかりますか？私や私たちの中の誰かに懲りもせずまた手出しをするような、その時は VTC を潰してやろう。物理的にな。この話はここまでだ。続けても頭が痛くなるだけだからな。それよりもっと重大な問題がある。封鎖が第3次で切り上げという話ですね。ああ、中央政府も VTC も第5次まで続ける気はないらしい。狂ったやつから聞かされた話だが理解できない選択ではない。こちらは限界まで消耗している。ラプチャーは疲れる気配すらない。侵食能力を持ったラプチャーが暴れて士気も底をついている。その上であの量産型ヘレティック、決定打に近い新兵器の出現だ。次世代の兵器と言っていい。今後はさらに増えるだろう。これ以上長引かせればアーク自体が危険にさらされる。もはや猶予はない。私たちはどうすればいいでしょう？やりたいようにやればいい。君もあいつらもな。私のしたいことはもう決まっています。賛成してくれるかはわかりませんけど。何を言ってるんだ。私と君とで育ててきたんじゃないか。分かってくれるさ。第3次で封鎖計画が打ち切りだと。5回でも足りないと思ったぐらいでしたが、さらに減らされるなんて。それでは第5次まであると期待している方々は公式な発表は行われるのですか？しないだろうな。では私たちの撤収は？第3次の予定だ。君たちが望めばだな。他に選択肢があるかのような言い方ですね。選択肢はいつだってある。私たちは今までそういうやり方を貫いてきただろう。やりたいようにやって最高の結果を出す。ほう。 Are they 選 gonna 択肢と stay は outside? つまりでしたらどうしたの？スノーホワイト。 Snow White locks eyes with everyone, walking in the situation, and then it hits her that everyone feels the same as she 何か does. 言いたいことがあるんじゃない？私たちはこのまま地上に残りましょう。第3次封鎖が終わった後も助けを求めてくる人たちのために私たちはここに残り、その人たちを守ってアークへ送るんです。
いつまで？ 2週間一人も来なくなった時としましょう。なんだそれは。13日ごとに1人ずつ来たらどうする？続けるだけです。アークは第3次の作戦後に完全封鎖されるの。どうやって送るつもり？私たちが保護し、私たちと共にアークへ向かいます。何千人と集まってきたらどうする？全員を守ります。そして全員でアークへ向かいます。私たちでも通してもらえなかったら？あるわけなかろう。私たちはゴッテスだ。己で言うのもはばかられるが、神話にも肩を並べる名がある。一度ぐらい道が開かれぬ道理はあるまい。そのことはお二人が責任を持って保証されるようにしてください。では話をまとめよう。私たちは第3次封鎖の時点で撤収しない。この場に防衛線を展開し、取り残された者やニケの保護を続ける。2週間の間に誰も逃れてこなければ、保護した者たちを連れてアークへ向かう。その時に限りアークへの道が開放されるよう、私とリリスが話をつけておく。これでいいか？はい。問題ありません。綺麗にまとめてくださいました。それぐらいは当然で Oh, あ they ろう。 make everything sound so 無 simple. 謀な作戦になるぞ。物資の心配以外に問題は山ほどある。精神も体も限界が試されるだろう。だからこそ私たちにしかできないことだ。 Everyone 決まったな。 nods. 私たちはここに残る。最後まで守り抜くぞ。一つ約束していただけますか？なんだ？私たちがアークへたどり着いた時、全ての苦難が報われたと思えるようにしてください。どのような形でも構いません。ああ、最善を尽くそう。いや、約束する。宮殿のような豪邸に住み、使っても使い切れない金を持ち、私たちの伝記を出版して映画とゲームも作らせよう。君の名前の宗教を始めよう。あらあら。政治の世界で華々しいデビューを果たそう。エリシオン、ミシリス、テトラに肩を並べるスノー社も立ち上げよう。剣の道場も建てよう。なんだいそれは。メカゴリラ動物園も建てるぞ。それから両脇に美女を抱えて酒を飲んでやる。それから勝利の女神として称えられよう。私たちの地上最後の戦いだ。最も辛く最も長い作戦になるだろう。全員しっかりと休んでおいてくれ。指揮官、お姉ちゃん、部隊のみんなで行きたいところがあるんですけど、皆さんお時間はありますか？Oh. Buzz buzz. It's a call from an unknown number. Wait a minute. This is background. Is this when he went to see everyone else from Old Tales? Oswald has entrusted the Ark's sealing operation to a reliable subordinate. If he's a procedural task that follows a manual, after all, authorization can be granted from anywhere.
However, receiving a call from an unknown number at a time like this means something has suddenly changed. Perhaps the originally assigned contact cannot be reached. Oswald presses the button and 私 answers. です。おじさん It's お her. じさんはいつ来るの？この番号は誰に教えてもらったのですか？あの時書類を渡した兵士のおじさん、電話も貸してもらったの。おじさんいつ戻ってくるの？2回目で行く約束だったでしょう。 She didn't go なぜ残 down? っているのですか？おじさんと話せなくなっちゃうでしょ。どうしてこっちにいなくなっちゃったの？大事な仕事ができたからです。そうだったんだ。おじさん、私3回目でアークに行くから、ずっとここにいたら兵士のおじさんたちにも迷惑かけちゃうし、だから次で行くね。しっかり考えたようですね。だからお別れの挨拶がしたかったの。あ、違う、お別れじゃないや。またねの挨拶。先に行って待ってるから絶対来てね。ね。フリージャー、私は。じゃあ切るね。またね。Oh, my heart. Oswald calls back the number. 私への連絡方法を教えるなど、どのような意図があってのことですか？申し訳ございません。急な任務で離れられていることは承知しておりましたが、そう。正当な理由が必要だと言っています。この連絡先は個人のものではありません。中央政府の公務に要するものです。民間人に流出させることは重々承知しております。ですが、あの子が一日中特務室長のいらっしゃった場所に座り込んでおりまして、来るまで待つと言ってその場を離れようとしないものですから。それは私の連絡先を。お言葉ですが、特務室長、まだ子供ではありませんか。あんな小さい子が今にも泣き出しそうな顔をしておりました。それをこらえて言うんですよ。おじさんはどこですか？一回だけでいいから電話させてくださいなんて。あんなものを見たら他にどうしようも。大変申し訳ございませんでした。すべては私の一存です。いかなる処分も。わかりました。今後は十分注意してください。いきさつは理解できました。あなたの心情も含めて。恐れ入ります。一つ頼み事を聞いていただけますか？はい、何でもお申し付けください。第3次封鎖の際、あの子が必ずエレベーターに乗るようにしてください。直接誘導する必要はありません。乗っていることだけ確認していただければ結構です。乗らないようなら私の名前を使ってください。何を言っても構いません。了解しました。必ず。はい、よろしくお願いします。こちらこそ失礼いたします。Oh, man. 本当に何を考えているのか。Oswald studies the report displayed on his phone. ヘレティック・アナキオールは脱走。そしてレッドシューズが死亡。それ以降アナキオールは何の動きも見せていない。何らかの意図が。しかしヘレティックの意図とは、シンデレラはエイブが心血を注いだ傑作。おそらく単なる性能の話にとどまらない。Yeah, he's それ investigating. にアンチェインド、ナノマシンを破壊すると言っていたか。Oswald makes a call. 私です。第2世代を全員集合させてアナキオールを追撃します。
備えておいてください。間違いなく私たちの知らない何かがあります。例の旧 VTC 研究室の方はわかりました。引き続きお願いします。最悪の場合、人類を裏切った者がいるかもしれません。はい。 Wait, よ so ろしくお願いします。 was the old laboratory where Retro was doing experiments, right? 行くとしましょうか。 Alright. Pure white, lily whites. White flowers. Only white flowers and nothing else. The field is white blossoms. The field of white blossoms radiates under the sunlight. The wind carries the petals away. Another gust of wind blows. Lily-wise, unaware of a petal brushing her cheek, continues to gaze at the white surface. 絶景だな。近くにこんな場所があったのか。ずっと前に見つけました。まだ残ってるか心配してたんですけど、あってよかったです。 A petal floats down and lands on Dorothy's palm. うん。私の名前、この花から取ったんだって。花言葉は純粋な愛と献身。お姉ちゃんにぴったりですよね。見事なものだ。一人で見るにはもったいない。その通りですね。こんな景色は本当に久しぶりです。スノーホワイト、考えたらみんなで一緒にこういう景色を見に来たことってなかったなって思ったんです。最近は特にずっと。だからみんなで見たかったんです。 Will we ever get Lily-wise playable? そういうわけじゃありません。最後の戦いなんて言い方じゃ不吉ですよ。もうすぐ寒くなったら花がみんな枯れてしまうんです。一番綺麗な時を目に焼き付けておきたかったので、みんなで。 Lily-wise walks forward. The Snow-White's gaze follows her, lost in thought. Lily-wise starts to disappear in the distance, further and further still. Snow-White feels like bursting into tears, but she does not cry. She swallows the lump in her throat and strains to suppress the sting in her nostrils. 本当に綺麗。夢の中にいるみたい。 Lily-wise turns back to look at everyone. Her face slightly flushed with excitement bears a bright smile. A strong wind blows. White petals burst into the air and scatter everywhere. The ground and even the sky radiate a brilliant white glow. Oh! Lily-wise collapses, sinking beneath the field of flowers. Snow-White feels her heart pump. Oh my god. Lily-wise rises. White petals cover her entire body. The Snow-White, it's as if she's wearing a bridal veil. It's the new Snow-White's skill cutscene. The wind blows again. The petals whirl and dance around Lily-wise. Her eyes widen, and she dances with the petals, a duet of two Lily-wises. In a dreamlike scene, Lily-wise laughs like a child. Snow-White sees her and bursts into laughter. スノーホワイト、みんな
敵リリスお姉ちゃんスノーホワイトスノーホワイト、ありがとう。Snow White forces a smile and waves at Lilywise. She doesn't shed a single tear. She doesn't even blink. She only tries to capture this fairy tale dream with her eyes as long as she can, to imprint it into her mind. Snow White gazes at Lilywise, and Lilywise, the flower, unable to look away. What a beautiful white flower. The most beautiful white flower in the world that will soon wither. Oh, this damn game, man. A heavy silence looms over the plaza, filled with mass-produced NIKKEs. Everyone is staring at the papers in their hands. They outline the final phase of Operation Our Guardian. Numerous written warnings fill the margins. The ceiling will end at Phase 3. The Goddess Squad will remain on the surface to protect the latecomers returning to the Ark at a later date. Any mass-produced NIKKE who wishes to join the operation may do so voluntarily. The papers detail the numerous risks each volunteer might face. At the bottom of the paper is a signature line. Joining is a suicide mission, and it's nearly guaranteed and they will lose their lives. As mass-produced NIKKEs, they are fully aware of this truth and therefore retain silent. Or was it remain silent? In the profound silence, the sound of a pen and signing resonates loudly. Loud enough for nearly every NIKKE gathered in the plaza to hear. One mass-produced NIKKE rises from her seat. 署名済みの書類 Hina! は前に提出すればよろしいでしょうか。 Wow. So does every other mass-produced NIKKE leave and only she remains? Where do I submit this after I sign it? Should I take it to the front? The squad leader, caught off guard, gives a nod. Hina walks forward, sets the document down, and turns back. The crowd of NIKKEs look at her. ゴッテスと共に Hina heads back to her dorm. Soon the sound of signatures being written fills the plaza. よし、第3次封鎖が始まった。早速だが、いい知らせと悪い知らせがある。どちらから聞きたい？悪い知らせからお願いします。軌道エレベーターに集結していた精鋭ラプチャーの大多数がこちらへ向かっているらしい。これで最後だと感づかれたのかどうかは知らないが、とどめを刺そうという気だろう。それは最悪の知らせですね。それでいい知らせの方は？今朝は快便だった。はい、そうですか。よかったですね。It's stupid, dude. Oh, 私とラプンツェルの新しい装備だ。 the outfits. Oh, there they are. はい、
戦力の向上になりますね。よく似合ってる。性能を大幅に上げられました。防御力には特に重点を置いています。そうなのか。それにしては軽い気がするが、具体的には？細かい数値は出ませんけど、2倍以上になったはずです。ほう、2倍撃たれても良いということだな。まず撃たれないようにしてください。ドロシーとお姉ちゃんの装備はもう少し時間がかかりそうです。ごめんなさい。気にしないでください。今のままでも不足はありませんので。そこは私も。私の分は当然ないんだろうな。はい。生身の人間は辛いな、まったく。さあ、準備を始めろ。量産型ニケたちも全員が志願してくれたそうだ。一人残らずな。頼もしいことだ。戦うのは私たちだけじゃない。だからかっこいいところを見せつけてやれ。もちろんです。よし、参ろう。皆さん行きましょう。みんな死なないでください。当然です。ゴッテス部隊レディエンカウンター。6 more, huh? A thunderous roar erupts as something crushes up. The Tyrant-class Raptor Ultra shoots into the air. Its abdomen caves in, and fluids scatter as it moves through the air. After briefly tracing an arc through the air, Ultra crashes to the ground and crumbles with a sickening sickening sound. Even amid a massive battlefield filled with raptors, this sight can be seen and heard from everywhere. Midwives dusts off her hands and admires her handiwork. 見せつけないといけませんから。ゴッデスのリリーバイスはここだって。ラプチャーどもには関係ないだろ。士気なんてものを持つだけの知能がないからな。味方の方に見せるためです。そうだな。素晴らしいショーマンシップだ。Showmanship. Midwife wipes the lukewarm liquid flowing from somewhere on her face. There's no need for her to check, she already knows what it is. Blood out. もう少しだけ耐えて。リリス。どうかしました？そんなにカッコつけて私を呼ぶなんて。この作戦が終わったらどこかへ遊びに行こう。ちょっと私を死なせる気ですか？戦闘中にそんな話。お決まりの展開は破るためにあるんだ。まあいいですけど、どこにします？そうだな。海はどうだ？いいですね。そうしましょう。グレン、調子はどうだ？言うまでもない。こうも体が軽いとは。今の私ならリリスを超える。もう5回以上攻撃を受けているようだが。数字に弱いのか？ 2 回と半分だ。防御力が2倍になっているのだからな。数え方がおかしいだろ。量産型ヘレティックとやらはまだ姿を見せぬのか？まだだ。だがもうすぐ来る。こちらでまとめて相手してやろう。リリー・バイスとドロシーには手出し無用と伝えておけ。分かった。そちらは君一人に全て任せる。新手の出現だ。ミサイル搭載型か。狙いは量産型部隊だろうな。
一匹残らず切り倒してくれる。不要だ。ラプンツェルがいる。A shower of missiles and traces. A shower of missile traces an arc as they rain down upon the field. Multiple bombardment-type raptors shelled the mass-produced NIKKE lines. Rapunzel steps forward. With a prey-like chant, she raises her 全 staff. てを守る盾を。 A golden veil descends. Missiles rain down and explode against the golden こん veil. なことまでできるのですね。使いこなせているようだな。この程度ではありません。この力があれば今度こそ。よし、目指すは犠牲者ゼロだ。はい。 A golden glow surges from Rapunzel's staff. It skims through the ranks of raptors, triggering a series of explosions. 見ましたか？攻撃の出力も大幅に上がっています。スノーホワイトめ、とんでもないものを仕上げてきたな。私の分を先にするよう頼んでおけばよかったですね。だったら普段からもう少し仲良くしておけ。仲の良さで優先順位を決めたわけではないことくらいわかります。スノーホワイトはもう動いています。ちゃんとできるよね。自分で言い出したことです。必ず手伝わなくても大丈夫かな。任せておきましょう。彼女ならできます。ああ、今はそちらを気にしている場合じゃない。ストームブリンガーと多数の飛行型が確認された。量産型ヘレティックも5体。後ろで様子を伺っていた奴らも動き出した。勝負を仕掛けてくる気のようだ。数では圧倒されていますね。だからこそ一発逆転を決めるしかない。スノーホワイトが遅れないことを祈りましょう。そのスノーホワイトはどこへ行ったのだ。最初からおらぬことは知っていたが、どこかで油を売っているのではあるまいな。最近の若い者はらしもない。作戦会議を聞いていなかったようですね。何か私より弱き者の話など聞かぬのでな。スノーホワイトはですね。かっぱらいに行ったんだ。かっぱらう何をだ。空飛ぶ船。Huh? The hum of a massive engine comes rolling in, and Scarlet looks up toward the sky. 勝利の翼号。 No way! スノーホワイト How'd she get that? 勝利の翼号合流します。敵を一掃しろ。The main cannon of the Wings of Victory fires. A colossal beam floods the field, leaving nothing in its wake. It resembles the act of erasing a canvas covered in scribbled pencil いい lines. ぞ、素晴らしい性能だ。やはり空飛ぶ船ほどのロマンはない。そのままだ、続けろ。攻撃を継続します。 The beam slices across the battlefield. Lily-Wise looks up. She wishes that time would stop in this moment. Fuck. I need to go use the toilet real quick. Be right back.
Alrighty. It was B, right? こんなデカブツよく盗み出せたな。 Honestly, though. Oh, I should have went and gotten Red Bull first. Give me one moment. It's upstairs in the snow. Oh, it's so cold. How'd you manage to seal? Oh, my bad. 銃があるのだ。たやすいことだろ。あれ、指揮官が話をつけておいてくださってたんじゃないんですか？所有権は VTC と中央政府が5割ずつのはずだ。私一人が何を言っても通らないぞ。そのせいでアークに回収すると言われた時も何もできなかった。え？普通にブリッジまで通してもらえましたけど。話のわかるやつがいたということだな。持つべきものはやはり味方だ。一人で動かせるものなのですか？知らなかったか？スノーホワイトは設計に大きく関わっているからな。え、そうだったのですか？ああ、一人で操縦するぐらいわけもないだろう。いえ、量産型の皆さんに協力してもらっているんです。さすがに一人で動かせるものじゃないですよ。ほう、そうだったのか。分け知り顔の割に先ほどから何もあっていないような。乗っている者は何名いる？私も入れて20人ぐらいです。よし、
ならノルマは一人当たり100機だ。はい、頑張ります。Oh, my bad. I completely I was focused in on the on the thing. As the Wings of Victory joins the battle, the tide begins to change. High altitude aerial strikes rain down upon the battlefield, sending a great swallows of raptors flying. Nearly Wise is finally able to catch her breath. Oh, look at her, bro. Her hands shake, her vision blurs. 早い。思ったより。リリス、戻れ。まだです。もう少し行けます。今を逃せば休めないぞ。スノーホワイトが作った時間だ。早く来い。わかりました。じゃあ、ちょっとだけ。No, girl, turn back. 相変わらず、 Then why 外で stands? の指揮がお好きですね。たまには、司令塔や管制室を使ったらどうです？ Snow White stands beside the commander. 性に合わん。面白くもないしな。それはそうですね。ほら、吹け。The commander hands her a towel. Then the Wise takes it and wipes her face. Big gulps of blood stick to the towel. 水は？いいえ、大丈夫です。そういう指揮官こそ、脇腹に穴が開いたままなのに平気な顔で。指揮官、顔色どうしたんですか？それにすごい汗。昨日ちょっと飲みすぎたせいだな。作戦前には飲まないでしょ。気分を変えたい時もある。治療終わってないんですね。いや、もう治った。指揮官死にますよ。私と一緒に死ぬ気ですか？それも悪くないな。あの子たちには指揮官が必要です。いや、そんなことはないさ。よく見ろ、リリス。あいつらはもう私たちがいなくても大丈夫だ。Bro, what are you talking? Okay, that's a mistake from his side. Lady Wise looks across the battlefield. Each of them is valiantly holding their position. どうだ？立派だろ？私たちで育てたんだ。私からしたらみんなまだ子供です。傲慢だな。指揮官、治療を受けてください。平気だ。死にはしない。死にます。The commander 指揮官、耳元で大声を出した。内臓がびっくりしただろ。指揮官は生きなければならない方です。治療を受けてください。ああ、この戦いが終わったらな。いいえ、今すぐ。お前には言われたくない。戦場に未練タラタラで無理して戦い続けてるくせにどの口が言うんだ。私は死なない。生きて君たちとアークへ凱旋する。そうして素晴らしい余生を過ごすんだ。みんなで一緒にな。はい、必ず。約束です。ああ、約束だ。Lady Wise straightens her clothes, pulls on her gloves and fixes her 行 hair. ってきます。頑張ってこい。Lady Wise runs, and the commander watches her dazed. スノーホワイト、ストームブリンガーの大軍が向かっています。20機以上交代してください。いくら勝利の翼号でも。The hull shudders violently.
A swarm of Stormbringers surround the wings of victory. 卑劣なラプチャーどもめ。1対1で来い。スノーホワイト、交代を。下がってください。逃げ。このままストームブリンガーを引きつけて戦場から離脱します。何を言っているのです。でもストームブリンガーを戦場から引き剥がさないとこちらが一方的に不利になります。私たちで一掃します。差し違える気か。無茶な真似はよせ。私が行く。待ってて。来ないでください。必ず戻ります。心配しないでください。絶対に戻りますから。 Snow White shouts into the 全速前進。 Snow White shouts into the bridge's communication device. 皆さんごめんなさい。私と一緒に命をかけてください。 Flames interrupt the engines of the wings of victory. The aircraft opens fire on the Stormbringer swarm and begins to pull away from the defense line, and then it vanishes beyond the horizon. Gunfire rings out. Snow White opens her eyes. Amid the gunfire, something sizzles. Snow White pushes herself up. Her body feels heavy as if something is weighing her down. She pulls herself up with effort. What covered her body falls to the ground. The iron NIKKE is battered to a wreck. Their backs are a complete mess. There is no doubt they'll die while. There's no doubt that they died while shielding her. Snow White turns her head. The wings of victory, once the pride of the goddess What and the ruler of the skies, has crashed. It's nothing more than an inflaming pile of wreckage. She turns her head again. The mass-produced NIKKEs are firing straight ahead. The raptors are swarming in. The shells fall to the ground. One mass-produced NIKKE looks at Snow White while taking aim. She gives a wry smile and nods. Right as the raptor beam. Oh. Right as the raptor's beam cannon decapitates her. Everyone collapses soon after. Snow White watches the raptors as they close in. She raises her weapon with shaking hands. The muzzle wavers. Every round goes wide. Her comrades have fallen. The wings of victory lies in ruins. Her own body is in tatters. The field is so densely packed with raptors, and they blot out everything else. 先ほどから連絡がつかぬ。そんな。大丈夫だから安心し。
Snow White shoots the communication device and destroys it. She looks at the oncoming raptors. 私がやるしかない。私はゴッテスなんだ。やるしかない。でも怖い。怖くてたまらない。どうすればいい？私に何ができる？怖いよ。お姉ちゃん、レッドフード。助けて。私はここ。やっぱり来ないでください。お姉ちゃん、ここは私に任せて。逃げ出したい。ここから。でも逃げるわけにはいかない。みんなが戦ってる。リリスお姉ちゃんが戦ってる。私がやるんだ。自分が私が一人でできるよね。ゴッテスの一員でしょ。たとえ自分を捨ててでも私がやるしかない。Oh, mind switch. It is said that Nikke's mind breaks under extreme. Does she change now? In reality, it is an imp recognizing the brain's data and emotions to escape an extreme situation. It analyzes the influx of inputs and rearranges them solely to escape the current situation. It discards what is deemed useless and preserves what is needed, amplifying it. This process results in garbled data, leaving most of the state akin to madness. However, in rare cases, the arranged data miraculously clicks into place. Snow White is one of those rare few NIKKEs. Whoa! The data in her head reassembles information on how to kill raptors, something she requires now. This information is retained and amplified. Information on combat techniques, also essential at this moment. She keeps it and amplifies it. Implications on weapons fabrication and modification, useful for improvisation and future fights. She preserves it. Fear and hesitation. They won't do her any good now. She discards them. Information on Dorothy, Rapunzel, Scarlet, and the mass-produced NIKKE. Not helpful now, but could be important for future battles. She keeps it. The memories she has shared with them, however, will not be needed. No. She discards them. Information on the commander. This moment requires her to act independently. Orders are unnecessary. She discards it. Information on Red Hood, a deceased person. Such information is no help in the current situation. She discards it. Information on Lillywise. They will soon perish. Such information is no help in the current situation. She discards it. Snow White's mind races as she sorts through and leaves decisions at lightning speed. And life's goal, a happy future with everyone. Such information is of no help in the current situation. She discards it.
redefining life's goal. Protect humanity, defend the Ark. Nymph searches for methods to achieve this. Her life's goal has been successfully redefined. Live and kill the raptors. 前方ラプチャー54機を確認 Her voice. エンカウンター Snow White's weapon breathed fire. Every shot targets the raptor's core with terrifying precision. The instant her ammo runs low, she reloads and brings fire again. A raptor strike pierces her left arm. It doesn't matter, she continues to fire without issues. Something pulls at her leg and she drops to her knees. It doesn't matter, she continues to fire without issues. Even as the raptor's assault intensifies, it doesn't matter. She can easily bring them down with the rounds she has. Her gun and the hand gripping it are struck. Both her arms and legs are damaged. She spots the body of a mass-produced NIKKE lying ahead. She rips off the hand parts and pushes them onto herself. She draws another gun and fires. She keeps fighting. At the crash site of the wings of victory, the gunfire continues unabated. A battered, mass-produced heretic kneels and looks up at Snow White. Snow White looks at her face. Oh my god. This art, dude. Red eyes, a face she recognizes from somewhere. The mass-produced heretic's head shatters. Her body follows suit, crumbling and 状況 vanishing. 終了 The raptors have been wiped out. Snow White checks her own body. It's a wreck. Not a single part is intact. She looks at the mass-produced NIKKEs lying on the ground. 取ってつければ動かせるか気が進まないな Get the heretics. She stares at the scattered fragments of the raptor before her and drags her uncooperative body 互 towards 換 them. 性を心配する場合ではないか She rips off the raptor's parts. She looks back. The massive transport ship is engulfed in 使えそうな flames. ものが残っていればいいが Snow White takes the raptor's fragments and walks towards the crashed wings of victory. Dorothy halts with Lilywise on her back. リリスが The commander is missing from where he was supposed to be standing. Dorothy looks down. 指揮官 The commander has collapsed. Dorothy sets Lilywise down and approaches him. He's alive. It seems like he could die at any 指 moment. 揮官あ、なんだどうかしたか
リリスの状態がよくありません。見ていていただけますか？ああ、そうか。わかった。任せておけ。誰にも見られていないな。ええ、誰も見ていません。そうか。よかった。士気が落ちたら問題だからな。早く前線に戻れ。勝利は目の前だ。あとはお願いします。ああ、心配するな。Dorothy. リリス。また後ほど。Dorothy heads back to the battlefield. Oh, fuck you. もういいだろう。私にはまだやるべきことがありますから。Anyway, staggers to her feet. She looks up at the sky. You mass-produced heretics 君と決着をつけに来たようだな。are staring down at her. Anyway, steadies herself. 相手してあげる。Scarlet strike and slashes strike. What the heck is that? The Scarlet slash strikes the torso of a mass-produced heretic, but is abruptly halted mid-strike. She rips the blade free and lashes out wildly. The heretic takes every strike in stride and proceeds to fire a beam. Scarlet barely manages to avoid it, her heart in her throat. The heretic walks towards her slow and steady. The sight ignites her fury. Scarlet, filled with desperation, charges in. The heretic blocks the sword with an arm, then unleashes a beam. Scarlet tumbles across the ground. She coughs up blood and uses her sword to push herself up. She leaps and bridges her blade down. Seeing her sword caught in the heretic's hand, Scarlet fears a wave of despair. Another beam shoots out, sending her flying backward once again. Scarlet mind races as she drifts in and out of consciousness. Scarlet. 強くなるためだ。なぜ強くなろうとしている？ああ、そうだ。姉さんのためだ。姉さんの願いを叶えるためだ。レン、強くなりなさい。誰にも振り回されないように。姉さんは強かった。なぜあれほど強くなれたのだろう。 Scarlet lifts her head.
The mass-produced heretic has disappeared from her view. Instead, she sees red petals drifting across the field. Oh, the art is so good. Whether it is real or a hallucination is of little importance. She gazes at the petals as they drift carelessly in the wind. なんと自由で思いのままに。ああ、まるで姉さんのようだ。腰の落ち着いた、常に気ままで余裕のある姿。私にはそれがとても強く美しく見えた。そうなりたいと願った。ならばそうあればよい。 Scarlet steadies her breathing. She clears her mind. The data in her head resets, and she experiences a slight mind switch. However, in Scarlet's case, ほう、戦場というものはこのような景色だったのかい。 so does everyone experience mind switches? それに剣がこれほどまでに軽いものとは知らなかったね。 Well, that sword's from her sister's core, right? If I remember correctly. For Scarlet, this mind switch is akin to transcendence. さあ、続きといこう。 The heretic fires a beam. Scarlet dodges it effortlessly with a slight twist. 大きな一撃はすべてかわし、 The heretic closes in, pressing for a melee attack. 小さな絡め手は受け流す。 Scarlet deflects her opponent's incoming fist with the back of her blade, causing and gripping, freely fading in reverse. Huh. She drives into the core of the 力 heretic. 任せにせずとも正確に急所を狙えば。 She extracts the blade, then lowers her stance. With one clean cut, a mass-produced heretic's head tumbles across the ground. 決して破れることはない。 Dozens of slashes carve the heretic into pieces, will then fall lifelessly to the ground. The sword slides into the これほど scabbard. 簡単なことに今まで気づかなかったとは。姉さんに感謝しなければならないね。リリスのグレン、ああ、ドロシーかい？あなたなのですか？それにこれは一人で。そうだね。思考転換を起こしたようです。そのようだ。燃え上がっていた心が今は跡形もなく穏やかだよ。記憶は全て残っているのですか？ああ、何もかも覚えているよ。君と幾度となくいがみ合ったこともしっかりと思い出せる。落ち着かぬかい？私は何も変わっていないつもりだが、君にはそうでないようだ。それにはいずれ慣れてもらうとして、ひとまず今はこの場を片付けるとしよう。ええ、そうですね。よろしくお願いします。グレン。なんだい、今さら。
Lily Wise bent at the waist and catches her breath. She crushes something and withering beneath her foot, and gazes at the mass-produced heretics scattered across the ground. Blood spills from her eyes. She attempts to wipe it away, but it keeps flowing. Lily Wise senses the end is near. 2体一人で仕留めるとはさすが君は私のリリス本当にもういいんだもう休んでくれまだやるべきことがありますから頼むもういい The commander loses consciousness. 指揮官 Lily Wise hoists him onto her back. His dog tag falls to the ground. Lily Wise struggles even to bend down and retrieve it. She leaves it behind and sprints towards the ark, towards the entrance of the ark. Her whole body screams in protest, but she does not stop. Lily Wise looks around. She sees the infirmary. She starts toward it, then stops. Most have already entered the ark, and only a few remain outside. The commander's life is in danger. But this place cannot treat him since it's a facility for NIKKEs. They may be able to buy some time, but that is all. The commander will eventually die. Lily Wise looks at the commander's face. Tears threaten to burst forth, but she holds them back. She quickens her pace, heading straight for the entrance. In the midst of the crowd, a soldier recognizes her and makes his way リリー over. バイス少佐、ご無事で何よりです。お疲れ様です。悪いけど VIP 用のルートに案内してください。アーク行きの。そのようなものなど存在し。The soldier sees the commander on Lily Wise's back. His face is turned a pallid hue, and sweat pours down. The soldier understands at once. 案内します。こちらへ。人目につくと騒ぎになります。目立たないようについてきてください。助かります。Seeing the masses crowding into the giant elevator, Lily Wise feels an onerous sense of remorse. She follows the soldier to a small elevator meant for 10 people. 3 are already inside, their eyes widen when they see her arrive. Ignoring the stairs, Lily Wise gently lays the commander down. She looks at his face for a long while. 出発は10人揃ってから。いえ、すぐに動きます。わかりました。この人をお願いします。責任を持って救命に当たってください。お願いできますね。了解いたしました。あなたに託します。Lily Wise steps back. The soldier takes his place next to the commander as the elevator door is slides shut. さよなら。
elevator door opens. The commander stands before her, sweat pouring down. The soldier holds him steady from behind. 本当に困った人。これは何の真似だ。アークへ行ってください。生き延びてください。指揮官。赤を言え。どの面下げて生きていけと言うんだ。リリス、どうして。ここにいたら確実に死にます。分かってるでしょ。それがどうした。死ぬことなんか怖くもない。私は君たちとここで死ぬんだ。道連れにする気ですか。あの子たちのことをアークへ行ってください。あの子たちがアークへ行けるように責任を持って。指揮官しかいません。あの子たちを救える人は他には誰も。責任を取ってください、指揮官。君たちを置いていけるか。アンダーソン。分かってるはずでしょ。あの子たちが地上に捨てられること。お願いです。あの子たちを必ず救ってあげて。 Anderson begins to waver. Yep, it was him. The soldier grabs him from behind again and locks him in place. His eye keen Lily wises, and she gives a nod. The elevator doors start to close. 離せ。おい、離せ。リリス、私は別れの言葉だって何も。The elevator doors close, leaving only a thin slit. Anderson peers through the narrow gap at the white flower that appears on the verge of wilting. リリス、愛している。私も愛しています、アンダーソン。The elevator doors close and it begins to descend. Nearly stands frozen, tears streaming down her face. She walks on, passing by the entrance to the ark, and heads for a vantage point overlooking the battlefield. And this is where we see her pass away during the animation for Cinderella, right? Through her clouded vision, she vaguely makes out the figures of her cherished subordinates, comrades, and friends. On the battlefield, she sees them. A young lady moving with unparalleled grace. A compassionate saint rather in gold. A sword woman whose movement flowed like water. And the speck was spotless pure white. 残る敵は量産型ヘレティックが1機か。誰だい。増援ですか。こんなタイミングで一体どこから。まさか。スノーホワイトだ。はい。おお、しばらく見ないと思ったら
ずいぶん大きくなったようだね。その体は一体。ラプチャーのパーツをその場で取り付けた。思考転換を起こしたのですか？そうだ。記憶は。ドロシー、グレン、ラプンツェル。話は後だ。行くぞ。Snow White breaks into a run. As Dorothy, Scarlet, and Rapunzel follow, they clash with the mass-produced heretic. The dust begins to settle. Lily White, certain of victory, sits back against the 大 wall. きくなったね。立派よ。私の妹たち。本当にかっこいい。Her eyelids grow heavy. Even as her eyes begin to close, she strains to look at her friends a little longer. And then, with a smile, she quietly closes her eyes. The white flower withers, and the goddess of victory falls asleep. 3 hours later, Frisia stares at the crowd ahead. The once large crowd has diminished to only a few people. She looks back. There's no one else. A soldier at the elevator entrance keeps shouting, "This might be the last call." The people ahead start walking and step into the elevator. Frisia grows anxious as her distance from the person ahead of her grows. She looks back. Still no one. She fidgets with a folded paper against her chest. Keenly aware of the paper she holds, she walks with her eyes fixated on the ground. She walks slowly, very slowly. The soldier at the front keeps shouting, urging her to hurry. Frisia pretends not to hear and keeps walking 歩 slowly. くときは前を見てください。 She looks back. おじさん、人に頼んでおいたはずですが。来てくれた人のことならみんな忙しそうだったからお手伝いに行ってもらったの。一人で行けるからって言って。一人で行けますか？めったに会うことはできませんよ。それでもいいですか？平気。では行きましょう。アークへ。 The elevator doors close. エリス、エリス。エリス。グレン、なんだい。棺は作れますか？ああ、何より綺麗で真っ白な石を使おう。スノーホワイト、大丈夫ですか？誰だこれは。覚えていないのですね。ああ、知らないな。それならなぜ泣いているのですか？ Snow White lifts a hand to her cheek. Tears are So- falling. なぜだろうな。それでこれは誰だ？重要人物か？
勝利の女神、その人でした。どうですか？今日も Oh, we're zoned. せんね。Sorry about that.「あの日から一人もなしか。人間もニケも。ニケは時折いらっしゃいますが、人間はどなたも、もしかすると地上の人々はもう少しだけ待ってみましょう。指揮官はまだ連絡はありません。アークへ向かう姿を目撃した量産型がいるそうです。あちらへついているのでしょう。あの時の状態を考えると治療にかなりの時間がかかっているのかもしれません。言葉を変えれば治せるものとも限らないということかね。そうかもしれません。アークは何か言っているかい？4ヶ月後にはアークの封鎖作業が完全に終了するそうです。その後非常用のルートで迎えに来ると。ほう、まだ連絡が来ているのかい？録音された音声でしたが。ラプチャーどもが来る。ええ、皆さん戦闘準備を。まったくうんざりするね。あと少しの辛抱です。 Another month 何か知ら passes. せは？ Dorothy shakes her head. 一杯やるとするか。ここのところ飲みすぎです。良いではないか。喉を潤すぐらい。量産型ヘレティックでも来たらどうするのです？もう2ヶ月も見ておらぬではないか。いつか仕留めたものが最後だったかもしれぬな。全くそうは思えませんね。あなたは楽観的すぎます。来るかもしれぬと不安を抱えすぎるよりは良いと思うがね。そうですね。今はその方がいいかもしれません。そうそう、いい方に考えることも時には大事だ。ですが油断はしないでください。分かった、肝に銘じておこう。ラプチャーどもが来る。数は多くない。行きましょう。一体いつまで？ Another month 量 later. 産型の皆さんの様子はこの間部隊長が侵食されてからあまり良くありません。そうですか。祈りを捧げてきます。何かあったらお呼びください。ラプンツェル。何か？いえ、何でもありません。お疲れ様です。 Is this Hi. when she starts losing herself in just prayers? どうした？大丈夫ですか？今のところ戦闘に支障はない。そうではなく、あなた自身のことです。戦闘に支障はない。そうですか。少し出か Poor けるとする Dorothy, よ。 dude. 出かけるとはどこへ？酒がなくなりそうだ。探してこねば。そんなことをしている状況じゃ。いいえ、お気をつけて。ああ、行ってくる。アークに連絡しますか？はい。通信解放。ただいまより記録された音声をアークに転送します。通信状態が悪い場合、音声の転送に失敗する可能性があります。私はゴッテス部隊のリーダー代行ドロシー。リーダーだったリリー・バイス少佐の死亡によりリーダー代行を務めています。
アークにゴッテス部隊の現状況を報告します。巨大地下都市アークへ移住する。地上の重要人物を保護およびガイドする。アークガーディアン作戦は達成率 72% という数値で成功を収めました。現在地上に残っている人類は公的にはおりません。ゴッテス部隊および多数の量産型ニケがアーク入り口に建てられた臨時監視所に駐屯しており、アークが完全に閉ざされ封鎖されるまでラプチャーの襲撃から入り口を守っています。今後2ヶ月間封鎖が完了するまで警備を続ける予定です。我々は今危機に瀕しています。補給品と人員はどんどん減っており、度重なる戦闘により心身ともに極限状態です。封鎖中であるアークからの支援は望みません。私たちは最後まで使命を全うし成功を収めるでしょう。その代わり約束してください。アークの封鎖が終わったら私たちをアークに連れて行くことを、アークで私たちを勝利の女神として扱うことを、人類のために戦ってきた私たちが誇りを持てるよう約束してください。以上です。返答をお待ちしております。量産型を利用する計画は失敗ですね。Oh. ボディも自我も完成度が低すぎます。これでは何もしない方がマシですね。工程が複雑になるだけです。アナキオールのようなものはもう作れないのでしょうか。自我の完成度が非常に高い人間もどきもごく少数はいるようですが、めったに見つかるものではありません。高品質の素材というものは。だからこそあなたには大いに期待しているのです。自我の強い人間もどきを使えばどんな結果になるか気になって仕方ありません。何よりお母様が直々に手掛けられた2つ目の作品でもありますから、待ち遠しいですね。あなたには一人寂しくあそこを漂っているお母様に頭を届けるという never mind. It's probably 大事な使命 Liberalia. があるのですか But ら、 I 早 said くお顔を見せてください。 I said Marian because she's using Marian as a pawn or something like that. That's what she said in third anniversary, right? リバーレリオ Yep. Oswald. Oswald goes over the minutes dozen of time. The concerned follow-up actions regarding Operation Ark Guardian and sealing of the Ark. Operation Ark Guardian was a success. The Ark seal remains unstable. What writing is that? Oh, it is English, but maybe applicable pages of constant. No. The raptors may potentially be imposed. It must be finished using the forces left on the surface. The Goddess Squad is still active and continues to provide updates. The task of finalizing the sealing process will be assigned to the Goddess Squad. Oswald is best fit for this final operation. Regarding the handling of the Goddess Squad upon their return, their arrival in the Ark poses significant risk.
including idolization and the potential for deification. What the heck are those? What's that deification? What is that supposed to mean? Hold up. Oh, elevating someone or something to divine status, treating them as a god or glorifying them, then almost like to almost godlike level. Oh. So they were afraid of that? Their reputation and prestige likely to greatly are likely to greatly surpass those of the central government. Fucking assholes. Given the instability of the current situation, the risk is exceptionally high. The same protocol used for second-generation traders may be applicable. Charges of collision with raptors may potentially be imposed. Relevant documentation has been prepared. Red Shoes' corruption research can be transferred under Aponzo's name. The VTC is wow. Regarding the plan to execute the Goddess Squad and the Arc entrance under the pretext of corruption, NIKKE is uncooperative. Suspension. So armed suppression involves significant risk and may likely expose the plan to the public. Political and social erasure is the most effective method. The commander of the Goddess Squad is a risk factor. He is currently comatose and being monitored by the VTC. The other witnesses who rode the elevator with him have been eliminated? Wow. Not a single soul knows the commander survived. The Goddess Squad has no backing. Political and social erasure is feasible. Lifelong house arrest and isolation are appropriate and ideal. The technology used in the Grimm's module is of highest quality and includes valuable battle data. Dismantling and subsequent research are among the considerations. Conclusion. Initiate the final phase of the Arc sealing operation with the Goddess Squad. Upon their return, dispose of them in a manner that does not provoke the citizens. He saved them by locking them out. Oswald fights the urge to hurl his phone. He covers his face. After a moment, a resolve settles over him.
The thought of his upcoming plan makes him feel nauseous, but he must see it through. They must remain as idols forever. Oh, it's Red Hood and everyone. Oswald looks at the picture frame on the table. It is a photo commemorating the Goddess Squad's first deployment. With a weary motion, he salutes the photo. Wow, dude. Snow White opens her eyes. Her body feels light. It seems she has adapted to her body. 目が覚めましたか？ああ。武器の最終調整が終わりました。装着してみてください。整備室に向かう。はい。ではそちらで。Snow White sits up and looks in the mirror. 涙の跡がある。She leaves the room and walks down the corridor, stopping before she reaches the hangar. お姉ちゃん。 Snow White opens the door to the hangar.姉ちゃんに真の安らぎを。Jeez, dude. Give it right now. Oh. This fucking game. Wow, it's been 2 hours and 30 minutes. Let's do Dorothy's bond and Snow White's bond. Dorothy is having tea by herself. I sneak up from behind and watch her from a distance. A few moments later, did you have something to say to me, Your Grace? Don't lurk over there in the distance, come over here and talk. You're distracting me. I share somewhat tense tea time with Dorothy.
What was the right one? No, I don't know which one. Well, we finally also got confirmation that Anderson is the legendary commander. The community can rest now. Oswald locked them out to help them escape and not be dismantled and everything. Okay, yeah. What does this do? I have to TP over quietly and sneak up on. If you yell boo, you're in for a world of hurt. Did you really think I wouldn't catch you sneaking up on me like that? You must think very poorly of me. Where's Snow White? Oh, you're so adorable. Oh, I need to do. Let's do hers as well. Rapunzel once asked me if I've ever wanted to go back in time and correct any mistakes I had. How would you respond to this question? I would go back in an instant. So you have regrets as well. For me, the past should remain there. I lost everything during the mind switch. Despite that, I have no regrets, and I refuse to be lost in the past. So, which was the right one? The old thing? Like the past? I wouldn't go back. You and I are the same. For me, the past should remain there. I lost everything during this mind switch. So then, okay. Do you still dream of reclaiming the surface? Yes, and I have no doubt we're going to do it. You're just like me. Never let that determination of yours waver. We'll combine our strength and do it together. My dream is Snow White about reclaiming the surface. お前を信じている。だから、お前も私を信じろ。美味しくいただこう。食べ物じゃないだと。なぜわかる？この武装は軽い。落ち着かない。Holy! Girl, you're gonna ruin my command center. Queen を倒す。絶対に。この武装は軽い。落ち着かない。食料保管用のケースを装着しろだと。弾薬やミサイルを積んだ方がはるかに有益だ。整備でもしている。あまり長く待たせるな。いつかこの下のアークに行く日が来るだろう。いい場所だ。食べ物もたくさんある。見ろ。地面は草だらけだ。食料庫はどこだ？もちろん有事に備えて場所を把握しておくだけだ。お姉ちゃんを冒涜したクイーンを必ず倒す。武装が少し重くなった気がする。あ、気のせいか。クイーンを倒すための道にまた一歩近づいた。強くなった。お前も強くなれ。美味しくいただこう。食べ物じゃないだと。なぜわかる？
よし、お礼に大切に取っておいた団子をやろう。プレゼントか。そういえばこちらからは何も渡したことがなかったな。私たちはまた戻れるだろうか。 Wow. Look, this version says if she can go to the past and the other one doesn't. She's changed. お前を信じている。だからお前も私を信じろ。お前は変わっていない。本当によかった。一緒に行こう。クイーンを倒しに。スノーホワイトだ。よし、行こう。エンカウンター。祈るな。お前の神は私が倒す。お姉ちゃんに安らぎを。クイーン。整備する。まだまだだ。行くぞ。残弾確認。問題ない。セブンスドワーフ、レディー。フルアクティブ。貫け。すべて倒す。一つ残らず。クリア。次。いい武装だ。少し腹が減った。この程度か。負傷した。まだすべきことが。状況終了。まだ先は長い。クイーンを倒す。絶対に。Wow. Wait, was the face thing always an option? Oh, dude. Where's Dorothy? She probably has good looking faces. Oh, she has arms and wow. Oh my god. Alright. Well, that's it. I guess we just continue with campaign from now on. We'll see what I do tomorrow. We'll leave it there for now. It's almost 1 a.m. Anyway, good night, everyone. Have a great night and a great day tomorrow. Bye bye.